warahmatullahi wabarakatuh. Halo, perkenalkan nama saya Karisma Putri Aryani, NPM 034, Fakultas Ilmu Kesehatan, S1 Ilmu Keperawatan, Universitas Muhammadiyah Magelang. Di sini saya akan mempraktekkan cara batuk efektif dan nafas dalam. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa benar dengan Farhan 15 April 2000? Bapak perkenalkan saya Karisma yang bertugas pada pagi hari ini. Ya, menurut rekam medis Bapak ada sebetulnya di paru-paru atas ya Pak? Benar. Ya, di sini saya akan melakukan pelatihan nafas dalam dan batuk efektif. Saya membutuhkan kontak fokus selama 10 sampai 15 menit. Bapak bersedia? Bersedia. Jadi ya Pak. Begitu Pak. Sini saya akan melakukan latihan nafas dalam ya Pak. Ya. Tangan Bapak bisa di dada satu Pak, terus diberi satu. Ya. Nah, coba Bapak nanti tarik nafas, ambil nafas lewat hidung, lalu keluarkan lewat mulut, ditahan di perut ya Bapak. Ya. Coba Bapak selama 3 menit Pak. Ya. Tarik nafas, tahan, keluarkan. Lagi Bapak, tarik nafas, tahan, keluarkan. Lagi Bapak, tarik nafas, tahan, keluarkan. Ya, Bapak, ini salah satu contoh latihan nafas dalam. Ya. Kedua, saya akan mengajak. Oke Bapak, tarik nafas, tahan, batukkan Bapak. Sekali lagi, tarik nafas, tahan, batukkan Bapak. Sekali lagi ya Bapak, tarik nafas, tahan, batukkan Bapak. Ya Bapak, saya sudah mengajarkan Bapak bagaimana pelatihan nafas dalam dan bagaimana pelatihan cara batuk efektif. Nanti atau besok saya akan kembali lagi ya Bapak. Besok? Ya, besok saya akan kesini lagi untuk mengajarkan fisioterapi pada paru. Selamat pagi Bapak. Ya Bapak, saya perawat Karisma yang kemarin. Seperti janji saya kemarin untuk mengajak Bapak fisioterapi pada Bapak. Bapak sudah siap? Siap. Bapak bisa duduk Bapak. Apakah Bapak mau minum dulu Pak? Boleh. Bapak. Ya Bapak. Bapak, ini namanya sputum pop. Itu nanti saya akan mengajak Bapak untuk mengeluarkan sputum Bapak. Nanti sputumnya bisa dibuang di sini. Ya. Bisa didengar? Ya Bapak, saya akan mengajarkan Bapak fisioterapi ya Pak. Ya. Nah, yang pertama saya akan menekuk hidung Bapak, yang kedua mendekatkan hidung Bapak ya Pak. Bapak sudah siap? Siap. Ya, saya sudah menekuk-nekuk hidung Bapak selama 2 menit ya. Sekarang saya akan mendekatkan hidung Bapak. Bapak tarik nafas, tahan, hembuskan. Kita tarik nafas, tahan, hembuskan. Ya, sudah ya Pak. Yang terakhir saya akan mengajak Bapak untuk bagaimana batuk efektif dan nafas dalam. Nanti waktu batuk efektif Bapak bisa mengeluarkan sputum Bapak lewat Bapak yang tadi saya ajarkan itu Pak. Ya. Bapak sudah siap? Siap. Tarik nafas, tahan, batukkan Bapak. Sekali lagi, tarik nafas, tahan, batukkan Bapak. Sekali lagi, tarik nafas, tahan, batukkan. Ya Bapak bisa tidur kembali ya Pak. Pak, bagaimana rasanya setelah saya lakukan fisioterapi? Alhamdulillah Pak, sekarang sudah tidak batuk-batuk lagi Pak. Agak berkurang ya Bapak? Iya.
Apakah Bapak masih ada suara? Bapak, saya akan melakukan auskultasi ya Pak. Bapak, saya akan kembali ke ruang perawat jika Bapak membutuhkan saya, bisa panggil saya di ruang perawat. Terima kasih telah menyaksikan video saya. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe.